Zãmsg kẽengã noosg gʋʋlg wɛɛngã ne Jonathan Wirimi sẽn yit université kẽeng ninga sẽn be Maryland ne tɩ b nan-taas sẽn yaa Asa Kante, a Bakari Bagayogo, neb tɛɛ neb sẽn yaa USAID sẽn yit États-Unis d'Amérique, Université Maryland Extension, Farmer to Farmer, pa Kamon to Pasture. Noosã gʋʋlg bugsi tõnd tẽn kɩremsẽ wã. Noosã basa b meng yĩnga ne nasaar n det b boond tɩ semi intensif la koglg kẽengsgd n zĩnda b rotã la b rɩɩbã wɛɛngẽ. Yĩmb soaba n boond tɩ intensif à petite moyenne échelle noosã b pag-b lame la b rɩtle wã gũusg kẽengsgd n zĩnda b pʋgẽ. Pipi tõnd kɩremsẽ wã. Noosã basa b meng yĩnga la yaa tõnd n boond noosã tɩ b fɩɩgrã yaa tao-tao. Yiib n soaba n boond ne nasaar n tɩ système semi intensif tõnd moon noosã n paas nasaar noosã karb n kalemme tɩ boond tɩ mélange b yiibã sẽn naag taab n lebg bũmb a yembrã bãmb me kõta sõama. Tãab soab sẽn yaa no-kẽnd tɩ boond ne nasaar de système intensif buk ninga b sẽn boond tɩ moderne kadb amélioré wã bãmb me paoongã yaa sõama. La nan kãngã wilgda yãmb bõe noosã bugsi sã n yaa ne gɛla paoong wɛɛngẽ yẽ yaa yembrã la sã n yaa na n gʋʋle gɛla la nemdã yĩnga yẽ yaa yiibã la tãabã. Sã n na n gʋʋl noosã paoong gɛla pʋgẽ me tõe n dɩkame tɩ fõog ne no-kẽnd ninga yãmb sẽn dɩkã paas ne noos bugs ninsã yãmb sẽn tara. Pipi yaa gɛla bugsi. Gɛla paoongã yaa tao-tao fɩɩgdame la a nemdã pa tar yõod ye. Pa bao tɩ no-raoog be beene na yɩl n tɩ b lob gɛla ye. Yiib n soabã yaa sẽn yaa nemdã bugsi. Nemdã yaa sõma a fɩɩgda tao-tao la a gɛla pa tar yõod ye. Tãab n soabã tɩ b boond tɩ ras doblã n mo noosẽ wã. Bãmba b tõe n gʋʋla b nemdã yĩnga n le gʋʋl b gɛla yĩnga la b fɩɩgdã maasem. Noosã bugsi na ninga yãmb sẽn ne wã wilgda yãmba bugsã tãabo. Buk ninga tõnd sẽn tõe n paama tõnd moon noosã sʋka boonda yẽ tɩ système extensif. Pipi wã b boondame tɩ noa kõnde. Yĩm soabã cuidegaare le paasdẽ noa ibrigan le tɩ paasd yẽ me yaa noa regre sẽn yaa kõbg sẽn teeme tɩ boond ne nasaar n de tɩ métissage tɩ kẽer me yetẽ poulet de blanc nasaar noaagẽ. Yẽ la boonde tɩ race exotifi ne nasaar n de karbi moderne. B gʋʋlgã pʋgẽ b boonda yẽ tɩ plus extensif. Yaa noa buka tɩ m boonde nasaar n de tɩ poulet de chair. La noos nins sẽn lobd b gɛlã b boond-b la ne farãnde poule pondeuse. Yãmb tõeme n paam gɛlã bugs toɛ-toɛa. Pipi no-kẽndre kogl y noosã. Yeel y mens yaa tɩ yaa tʋʋm noore la y bao yam paal n paase na yɩlẽ tɩ y tʋʋm noorã pile n widi n kẽng taoore. Wakat kõng yaa yãmb segdame n tɩ bao wa saglse n kõ y menga. Pipi sokre yãmb sẽn segd n sok yãmba bõe yĩnga tɩ mam dat n yalgem n gʋʋlga. Yiib n soaba mam na n koosam noosã yɛɛne. Tãab n soaba mam raad n sa yaa noos bugse la b rata. Naas n soab masã mam tara raaga mam sẽn na n tõog n tɩ koos m noosã bɩ. Pipi no-kẽndre naan kãngã wilgda yãmb bõe togs y tagsgo. Bãng yaa yãmb noosã sẽn yit zĩnd ninga. Ra y no-gʋʋd nengẽ yãmb sẽn mi n kõ sɩda t'a geta a noosã wa sẽn segde t'a kogenda a noosã sõma b laafɩ la baoob wɛɛngẽ. La a ra y noosã raagẽ wã tɩ tõe n yɩ sabaabo tɩ b tall bãase n wa kẽ yãmb soolem wã. Maan-y sẽn na maane tɩ no-sãamsã zãag ne yãmb noosã roto. Wa semaine yiibu n dabr sebend a tãabo yãmb sã wa gese n kõ sɩda tɩ b sɩd tara laafɩ tɩ yãmb yaool n dɩk-ba n naag yãmb gʋʋlgã la y modgd wakat kõngo n tar teedo gʋʋlgã wɛɛngẽ yaool n kẽes no-sãamsã yãmb gʋʋlgã pʋga. Nana nu-soabã. Nana nu-soabã. Wilgda yãmba no-raado. Yiib soabã a wilgda yãmba no-sãbse. Bãng-y-yã gʋʋlgã d tõe n dɩka no-kẽndrã yiibu d sãn datame t'a yɩ tʋʋm noore. Pipi wã tõnd tõe n da no-bi ligd sẽn pa toog ye. Yiib soabã n da noose sũ-zoe n yaa pɛda n tõe n lob gɛla la zu-lɛɛgã zĩ-kõngo b tõeme n yaa bãad dãmba la no-kẽnd kõng me sõgda yãmb tao-tao ne toolem pʋgẽ tɩ yãmb paam gɛla ka d bɩ y paam no-bi. Naan kãngã yeta yãmb bõe? Naan kãngã wilgda yãmba no-bi wa bugs toɛ-toɛya. Pipi wã b wilgda yãmb no-bi. Yʋbs soabã b wilgda yãmb b kõbgã tɩ b boond ne farãnde tɩ kuleure. Tãab soabã wilgda yãmba b laafɩ wã. Naas soabã wilgda yãmba b no-kẽndrã. Nuu soabã wilgda yãmba b yaadmã la b bedembrã. Bãng-y-yã no-bil sõngo yĩngã segd n yaa yʋlgemde, neere, n sakd gesgo la a pĩnda t'a sũurã noome, a yũugame segdame n maage, a karsa segd n pĩndame tɩ rẽgd baa fɩ ka bɩ a karsa zut ye. Naan kãngã wilgda yãmb bõe? Naan kãngã wilgda yãmba no-bi sẽn be peoog pʋga. Yiib soabã wilgda yãmba no-bi wã n pa segd n bas wĩntoogẽ wã. Tãab soabã kogl y no-bi wã y sã n na n dɩk-b lame n tog sore yɩ yãmb tẽmsẽ wã vees sõma la y kõ sɩda tɩ no-bi wã b be peoogã pʋga. La y gese no-bi wã b fãa ka sẽg-sẽg taab ye. La y gese pemsmã sãn ta tao la wa n segde. No-bi wã pa segd n be toolg kãseng pʋgẽ, pa segd n le be maasem kãseng pʋgẽ. Yãmb segdame n modge tɩ tʋʋlgã walmã waooda zemse nasaar dãmb n boond tɩ température 22 kad bɩ 28 degré. Le paasd yẽ me, yãmb sã n tall no-bi wã n tɩ ta yãmb soolem wã bɩ y teesd b tɩrg-tɩrga b rotã pʋgã, yol n yiis b petã pʋgã ning b rotẽ wã. La ya ra bas b rotã pʋgẽ pet kʋdã la vɩtã ye. Tɩ yẽ yɩ sabaabo n weeg-ba. No-bi wã rata vɩʋʋgo n kẽnda la paam pemsem sõma n vʋʋsdẽ wa n segde. Rɩk n no-kẽndre na yɩl n tɩ y noosã tɩ waooda yõk-b ye. D tõeme n pil b rotã ne rido walma bas rãmba. Roogã seglame n me tɩ yaa sõma na yɩl n tɩ no-bi wã tõog n vɩɩmb bas n da to-to la y pagdba tɩ waooda yõk-b ye. La sã n yaa ne bɛdã, bãmb yẽ rata pemsem. Gʋʋlgã sɩngre. Bõe la naan kãngã wilgd yãmba? A wilgda yãmba no-bi wã b sẽn kogle. Yãmb sã n date tɩ yãmb gʋʋlgã pile n wid n yẽeg n kẽng taoore, dẽ la yãmb modg n bao zĩ-sõngo sẽn boond tɩ roogo n kõ yãmb noosã. La y modge tɩ lui la taaba ra wa pẽlgba n kalem-b ye. La y kõb rɩɩbo la koom wala sẽn segde. Nan-nan-wɛɛs soabã wilgda yãmb bõe? Nan-nan-wɛɛs soabã wilgda yãmba no-roog sẽn me ne tãn-moaaga. Yiib soabã yaa no-roogo b sẽn me ne nasaar teedo, sɩma la teeda taaba n yaool n tar tũub zĩis ka tɛgse. Tãab soabã me yaa ro-bila b sẽn malg n me t'a yaa sõma noosã yĩnga. Noosã segdame tɩ yãmb koglba tɩ lui la taabã ra pẽlgb ye, tɩ waoodã ra yõgb ye, tɩ pems bɛda ra tab ye n tõe n yɩ sabaabo n tall bãas n wa kõba. La y modge tɩ b koomã yũub zĩisẽ la b rɩɩbã zĩisẽ yãmb noosã rot pʋga a yɩ sõama n kõba. Sã n yaa ne yãmb tagso, naan kãngã wilgda yãmb bõe? Naan kãngã wilgda yãmba ko-sor sẽn pa sõma. Yiib soabã wilgda yãmba ko-sore b sẽn maan tɩ yaa sõma la yɩl tɩ koomã yit yãmb noosã rotẽ. La a maan ne gũusgo ne ko-rẽgdã la saasã ko-rãmbã yãmb noosã rot pʋsẽ. No-roog sẽn malg t'a yaa sõma ne no-kẽnd paala naan piila a yembre la piila a yiibã wilgda yãmba no-roto b sẽn malge ne yam paala tɩ boond ne farãnde tɩ logement amélioré. B gũusame n gese tɩ tẽm ninsã pʋgẽ tʋʋlgã sẽn tar pãnga no-rotã b segdame n me tɩ b pʋʋra teese. Wĩntoog sẽn yitẽ walma sẽn loetẽ. Yaa na yɩlẽ tɩ noosã ra pa wĩntoogẽ wã ye. Kadb b pa tɩɩs bɛda tẽngre n tõe n yɩ sabaabo tɩ pemsmã ra tat no-roogã wa sẽn segde. Moos no-roto. Naan kãngã wilgda yãmba no-rotã bugsi sẽn be tõnd soolem wã. Bãng-y-yã tɩ tõnd soolem wã no-rotã yaa bugs a yiibu la tõnd tõe n yẽ. Pipi wã yaa noose sẽn be b rotã pʋga wakat fãa gilli. Yiib soaba yaa noose b sẽn bas b meng yĩnga tɩ b rɛɛnd wa sẽn dat to-to la b wat n dig-b lame n kẽes b rotẽ wã. Noosã sã n be yĩnga wakat kõngo la bãmb me tõe n paam rɩɩb ninga yãmb sẽn ka tõe n paam n kõ-ba b gudg tẽn-gõnga n paam ne sẽn yaa nafa kẽeng neba. Bãng-y-yã tɩ wakat kõng me noos bãmba sẽn bas b meng yĩnga tõeme n dɩk bãas wʋsgo, bala b pẽnesda luiili la b le pẽnesd no-sãamse. Tõe n le yɩ sabaabo tɩ b zʋʋdba. Fʋgdã tõnd no-rotã pʋsẽ. Naan kãngã wilgda yãmba fʋgda sẽn be no-roog pʋgẽ. Bãng-y-yã tɩ fʋgda no-roogã pʋga a tara nafa wʋsgo. Bala a tõe n sõnga tõndo n yɩlg tõnd no-rotã. Fʋgda bugsi. Bõe la yãmb gũus n gese naan kãngã pʋgẽ? Pipi naanda wilgda yãmba fʋgda bugsi sẽn be noosã rotẽ. Yiib n soabã noa sẽn wuga gɛla fʋgda zugu la yaa fʋgdo sẽn yaa tõnd koodã fʋgdo. Bãng-y-yã tɩ a bugsã yaa ka tɛka. Fʋgda tõe n yɩ nangr pagdo, a tõe n yɩ ra-zom, a tõe n le yɩ mui-pagdo kadb kẽnkẽ. B zaoodsã, noosã zaoodsã, bõe ne yãmb gũus n gese naan kãngã pʋgẽ? Yãmb ne noose sẽn be b roogã pʋga sẽn malg tɩ yaa sõma. Bãng-y tɩ zaoodsã no-rotã pʋga a paasd b vʋʋsmã la a le paasd b sũ-noogã. Zaoodsã bugsi, a yaa ka tɛgse. Bãng-y-yã tɩ b tõe n maana la ne raado, b tõe n le maana la ne kutu ne yɛl a taaba.